Nej xav rov pab mas. Txhob pab thiab, pab thiab txhaum yog ib tug tim tus nws cab nws. Nws nti nti ib sim zog tas no hiav mus, cab mus ua noj haus xwb ham sim zoo zoo xwm thiab. Tias nws coob coob mas, yog nws coob coob nws tseem muaj ntsis txaj muag mus xwb. Tshuab tau taw kab zaub nyuj twb cub tsis tau mus. Cab khwv kawg, cab khwv khwv li no mas yuav tsum yuav tas ib tiam neej tsis tso no lawm. Cab tau khwv heev. Yog lauj. Yog kiag na. Pab tais mas thaum kawg ces neb tis zam ces coj luag paub los xwb mas. Txav deb zog, txav deb zog ne na. Txav deb, txav deb na. Txav deb zog ib sim lawv tshwv raug nyias nyias tau. Kav liam nws. Pom lawv cab mob yus siab thiab ntshai yuav mus cab yus ib tug thiab ne. Tej ntawd nws muaj ntau thiab, txais tus twg twb tau, yog tus twg twb tau. Nej mus xyuas tus ko na. Nej mus xyuas tus ko. Twb sim ntsia tus no so so thiab. Mus lawm sab puag tod. Cab poj niam.